لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويلا. أما بعد. Alhamdulillah, kito buleh pulok berado dale halaqah zikrullah, halaqah berzikir kepado Allah Subhanahu wa Taala. Oleh kerano kito senantiaso ambik gapo yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayo sangat-sangat come kito dengar hadis Nabi mengenai hal zikir ni. Nah, hadis Nabi katonyo, dio kato Jabir bin Abdullah, qal, dio berkato, kami keluar kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, lalu sambil kami panggil puak-puak duk luar ataupun panggil manusio di kawase tu, ya ayyuhan nas, hei manusio, hei manusio, irta'u fi riyadil jannah. Mari kito pakat ambik pakat-pakat mari berehat, mari wak kiro di dale naunge syurgo. Riyadil jannah. นบีเคยประกาศ นะ นบีประกาศ โอ้บรรดามนุษย์ทั้งมวล นะ เรามาพักผ่อน เรามาอยู่ในระเบียงของสวรรค์เถอะ Riyadil jannah. Lalu tu, awok kami pun tanyo, bilo Nabi tu ประกาศ katonyo, mari kito pakat mari duk di ระเบียง ataupun halame syurgo. Nah, jadi puak sahabat tak pehe, kato Riyadul Jannah ni gapo ya Rasulullah? Tak reti, tak pehe. Lalu tanyo, ya Rasulullah, gapo Riyadul Jannah? Halame syurgo, kebun syurgo ataupun สวนสวรรค์ ni หมายถึงอะไร dio kato. Nah, qala majalisuz zikri, iaitu tepak-tepak zikir. Mano sajo tepak zikir kito masuk capur, masuk ambik pakat teh, kito ni duk dale Riyadul Jannah. Summa qal, kemudian lepah tu pulok Nabi ประกาศ, ughdu wa ruhu wadhkuru. Pakat-pakat mari masuk capur, pakat pergi, pakat berzikir. Faman kana yuhibbu an ya'lam, sapo dio ingin nok tahu kato Tuhe ni lah mano ngan kito, mako tengok kito denge Tuhe ni bek mano. Nah, Tuhe wak syarat. Nabi kato ke, faman kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu indallah falyanzur kaifa manzilatullah ta'ala indahu. Sapo dio nok tahu kato kito ni setaro mano, Tuhe ni setaro mano ngan kito. Tuhe ngan kito ni bek mano ding, ฐานะ kito ngan Tuhe ni lah mano, tengok kito ngan Tuhe ni lah mano. Nok mari kedok majlis mace ni, nok mari kedok duduk dale majlis zikir, nok mari dok nok duduk dale majlis muzakarah. Sapo dio ingin duk mace tu, mako tulah nok oyak kato Tuhe pun belah tu jugok denge kito. Nah, sapo dio tak kene, Tuhe pun belake jugok denge kito. Nah, itulah salah satu daripado kito ado majlis zikir, halaqah zikir. Nah, ataupun Nah, kito samo-samo mari duk di tepak-tepak lame syurgo. Nah, munasaboh hari ni biasonyo pak 8 doh pok. 8 bule Rajab. Nah, 8 bule Rajab. Jadinyo tok lamo doh kito ni akan berjumpo denge bule Ramadan. เป้าหมาย kito nok bule Ramadan. Jadi, ore-ore dulu ni semenjok bilo sapa bule Rajab, kato setengohnyo sahabat Nabi, panggil puok tabi'in, katonyo Mu'alla bin Fadl. Dio ni dio cerito katonyo, 6 bule nok masuk bule Ramadan, awok dulu, puok juruh, awok salafus saleh dulu, duk gaduh, duk doa. Lalu tu Mu'alla kato, كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان. Awok dio duk doa 6 bule doh. Semogo ajal dio ataupun wi sapa umur kepado bule Ramadan. Allahu Akbar, 6 bule setengoh tahun duk doa. Lepah tu doa kito ni biaso denganyo, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. Doa ni buke doa Nabi. Nah, sapo dio gi nisboh kepado doa ni kepado Nabi, tok keno lah. Kebanyoke ulamo ataupun ore reti dio doa denge doa ni, doa ulamo, doa ore-ore dulu. Denge sebab dio kene nok wi diri dio, nok wi nyawo dio ni wi sapa bule Ramadan. Sapo dio teraso kato, ih, takdok harape doh, ih, raso denge umur, denge bodi dio hari ni raso tok sapa doh poso ni. Doa banyok ah. Ya Allah, sapalah bodiku, sapalah ajalku. Kalaulah ajalku takdir nok mati loni, jange mati lagi, ya Allah, sapalah ajalku kepado Ramadan. Belah tu kah, belah tu lah golek ke ore-ore dulu duk doa. Ajal duk Tuhe belako. Nah, umur duk Tuhe belako nok mati bilo. Kalulah takdir Tuhe ki nok wi mati kito bule Rajab, nok wi mati bule Syakbe ko, mitok Tuhe nok wi sapa umur kito buleh raso bule Ramadan. Sebab banyok karo mati bule Ramadan. Nah, kito pun buleh ambek doa ni wak kiro, wak doa, tok reti bahaso Arab, doa bahaso kito. Ya Allah, sapalah ajalku kepado bule Ramadan, bahaso kito. Sebab setiap bahaso mari Tuhe belako. Sahabat Nabi, ulamo dulu kato seperti Yahya ibn Abi Katsir, awok tabi'in. Dio duk doa siang male, اللهم سلمنا إلى رمضان. Ya Allah, sejahteralah kami. Sapalah kami ke Ramadan. Sapalah umur kami ke Ramadan. Nah, mereko ni kace karir. Bilo sapa bule Syakbe, kebanyoke ore-ore dulu ni wak persiape nok gi masuk bule Ramadan. Setengoh-setengoh ulamo katok keda. Bule Syakbe katok keda. Ramadan tok nok royak doh. Nok wak persiape untuk Ramadan. Kito ni rasonyo bule Ramadan tu tok katok lagi, buko lagi lah beluh. Takut ore tok napok. Nah, tapi ore hok reti kelebihe Ramadan, dio katok keda jok bule Syakbe. Doa 6 bule sebelum sapa bule Ramadan. Kito mudoh-mudohe doa pado Allah Subhanahu Wa Taala ajal kito Ramadan belako. Kito doa pado Tuhe, mudoh-mudohe ajal kito mati bule Ramadan. Rasonyo denge ibadat kito duk wak 10 tahun, 20 tahun, raso nok beli syurgo raso payoh. Nok beli syurgo tok leh, raso susoh beli syurgo kalu takdok ore mai kena kito, ore mai piping kito, ore mai syafaat kito. Takdok bendo ore mai syafaat kito, susoh raso masuk syurgo. Tapi kalulah kito ni ado ore kena, ore mai tulung, raso mudoh gi kepado syurgo Allah. Loni soal di kito wak gapo nok wi demo tu kena, Nabi kena kito. Nok wi ado syafaat. Di antaro mati Ramadan dapat syafaat, tapi syarat panggil muslim mukmin. Buke semuo ore mati Ramadan tu buke buleh syafaat belako. Buke nok royak kato semuo manusio mati bule poso buleh syafaat. Buleh kelebihe di sisi Allah, buke semuo, tapi yo syarat muslim mukmin jo. Ore Isle berime sahajo hok buleh syafaat. Ha, keno reti molek tu, masya-Allah, dio tu, Eteng tu mati dio molek poso. Buke mati, kalu misal Eteng ataupun ore buke Isle mati bule poso, dio dok gitu yo, tak ado faedoh apo dio. Poso dio, bule poso tak ado manfaat gapo kepado ore buke Isle. Tak ado manfaat ke gapo kepado ore yang muslim fasik, ore doso besar. Tapi buleh manfaat kepado muslim mukmin, ore Isle yang berime. Kito ni insya-Allah doh doa siang male, mitok doa, ya Allah, sapalah ajal ke Ramadan. Kalu raso takut jange royak Ramadan ni, tak apo. Bimbe doa Tuhe, ya Allah, sapalah ajalku pado Ramadan ni, takut bimbe mati Ramadan ni. Raso boh buke Ramadan ni. Nah, royak Ramadan, Ramadan mano tak apo asal Ramadan. Nah, insya-Allah tu kito doa belah tu. Ulamo doa doh ni. Ulamo doa doh ni. Kijo kito di hari ni ni. Nah, sayo nok panggil nok mari royak sebagai peringate lah. Buke nok mari ngaja, nok royak hok tahu doh. Beringat. Pakak-pakak ambik, abang peringat mengingati. Sayo ngaja mano sapa bilo sapa bule ning gak. Nah, bilo nok pauk kito kepado jale ne molek gak, sayo nok baco ayat ni lalu doh. Ayat Allah Subhanahu Wa Taala katonyo, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Ana ambik ayat ni wak kiro. Lepah tu munasabah kito duk bule Rajab. Sayo nok kecek hal bule Rajab. Sebab duk jalo ni banyok bendo-bendo pesen kito duk buat atau buke kito, ore kito duk buat bule Rajab sebab pegenge tak tahu mek mano. Alase katonyo, aba'ukum, mok pok ke, nah mok pok wak. Ore tuo biaso buat, kito pun buat atik. Alase belah ni supo denge alase hok Tuhe kato, ha gano semoh tok kong. Ibrahim tanyo, ayoh yo gano semoh tok kong? Awak yo, ayoh yo sendiri dan jugo puok-puok dio, aku semoh seperti mano tok nenek moyang ku semoh. Jawab pe supo yo. Nah, lalu tu sayo ambik ayat ni baco, baco wak apo tu? Nabi, Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi perakak. In kuntum tuhibbunallah, kalulah kamu kasih Tuhe sungguh, fattabi'uni, ikutlah Nabi. Wak syarat ni. Kalu bena-bena hati tu kasih Tuhe sungguh, ikut Nabi, nescayo Tuhe kasih. Syarat. รักอัลลอฮ์ ต้องตามนบี Baru Tuhe kasih, baru Tuhe ampun doso kamu. Kito nok ambik ayat ni ni. Ambik pege ayat ni. Nah, baru kito tak kelong-keleng hidup kito atah dunio. Baru kito tak raso seke hidup atah dunio. Nah, ni dok bunyi sokmo. Sayo ni nok soal sokmo tanyo, "Ustaz, tak leh ko nok wak goning? Tak leh ko nok wak goning?" Sayo pun jawab. Jawab tu buke tak leh, keno hurai panje. Kelimoh soal ni ado duo. Soal tak leh ko denge soal ado ko Nabi wak bule ning goning goning. Dio tak supo jawab pe tu. Ore berime yo nok tanyo, Nabi wak gapo atah bule ning? Ore hok biaso ikut hawa nafsu tak leh ko wak goning? Tak supo soale tu. Ore biaso buat, napok demo buat, nok wak gatik, kito pun nok buat denge sebab modal ado, pah tanyo, tak leh ko nok wak goning? Soale ni bahayo. Soale belok doh. Kalulah ore setengoh ore yo juruh, yo nok ikut Nabi, yo tanyo Nabi wak gapo tek bule ni, yo lain. Yo tak gi komplain. Nah, pah tu kalu tanyo bab Nabi, yo keno nunggu mai royak. Pah bendo ni biaso berlaku mace ning selepah Nabi mati, zame Umar biaso ado doh. Biaso tanyo bendo mengikut hawa nafsu, nok buat mengikut hawa nafsu, zame Nabi pun ado. Sahabat Nabi ni, yo nok buat bendo hok biaso rasonyo buleh masuk syurgo. Kito pernoh denga kato sahabat Nabi gi tanyo, wak gapo, wak gapo masuk syurgo, Nabi pun royak dio, dio royak, yo guno otok dio. Guno pemikir dio. Nabi tak apo lah semaye limo waktu, Nabi pah kito ni piyo. Ha, so. Otok mari ni. Koda limo waktu tak leh gi tu bak Nabi tak apo. Nabi limo waktu syurgo tak apo dio Nabi, ore Tuhe jamin. Kito ni piyo nak main limo waktu. Tak jadi jadi. Lalu tu yo mari rupo, yo tak keno aku rasa bining lah. Sebab bining tak ado peluang, aku tak ado peluang untuk beribadat kepada Allah. Satu kijo. Sore lagi aku kelik duo, aku ni kelik rumoh hari ni lepah dari dosa buko-buko poso. Nak poso derek. Nabi tak apo poso Ramadan, syurgo yo, yo Nabi. Tuhe perakan, kito ni piyo sebab tu nak poso lebih dari Nabi. Semenjak hari tu yo tak buko-buko poso. Setahun derek poso. Aku sedido male. Wak tigo empat ore ni semuo pakai idea diri belako. Sebab ado sayo kato Nabi wak tak apo, Nabi wak sekadar tu, limo waktu, poso 30 hari, dan jugo qiyamul lail sekadar tu tak apo. Nabi pah kito wak sekadar tu, syurgo mano kito yo? Lalu tu Nabi panggil semula. Nabi jawab kato, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sapo dio tak suko hidup ke ku, sunnah ku, buke puok ku. Makno kato nak wak lebih buke ahli syurgo. Kace nak wak lebih buke ahli syurgo. Nabi semaye limo waktu, kito nak wak ne waktu, buke ahli syurgo. Nabi semaye Zohor pak, kito wak lape, buke ahli syurgo. Nabi kato kan, aku bining, aku tido male, aku make. Lalu jawab tu, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni," sapo dio tak suko denge kehidupe ku, sunnah ku, buke puok ku. Ha gano sayo sanggup teke lah ni. Sebab zame ke musim ke musim yo ado sokmo bendo-bendo pasal nak tanyo. Nah, nak jawab tu tak leh satu mace, jawab tak leh panje doh. Nak jawab tu buleh sebab bendo tak leh. Lalu tu sikit sebanyok male ni mai nak ciceng, nak royak peringate, gapo bendo buleh Rajab. Hok cerak-cerak kito tahu tu bule Rajab, Isra Mi'raj. Cerak dok Isra Mi'raj bule Rajab. ถามว่า Isra Mi'raj การเดินทางไกลของท่านศาสดา มุฮัมมัด จากแผ่นดินเมกกะ สู่ปาเลสไตน์ จากปาเลสไตน์สู่ฟากฟ้า มันตกขึ้นอยู่ใน Isra ในวันที่ 27 Rajab จริงหรือไม่ Sungguh ke dok? Nah, semuo bendo tu. Lepah tu yo mari pun, bilo Nabi buat doh, yo kato Nabi buat, yo ado bendo mari แต่งเติม lah. Mula nak ado male Isra Mi'raj, jamu gapo berbagai-bagai. Sebab tu, ore hok nak wak Isra Mi'raj, yo tanyo, tak leh ko nak wak Isra Mi'raj? Soale tu bahayo lah jawab. Sebab yo nak buat. Kalu yo mai tanyo Nabi wak ke dok Isra Mi'raj, yo buleh jawab nge mudoh ni. Sebab tak leh nge Nabi buat, yo tak serupo jawape ni. Lalu tu bendo belah ning tanyo tak ke tanyo ke tanyo, buke zame kito. Bendo ning biaso berlaku doh di zame dulu. Zame tabi'in, padahal zame tu zame geligo. Biaso berlaku doh pertanyae belah ning. Pakak duk belafaz, hok tu duk royak tu Nabi buat, gi Nabi gini, hadis Nabi lah ning, hadis Nabi lah ning. So akhirnyo Sufyan As-Sauri katonyo, "Fas'alu anil isnad." Aku nak tanyo, piyo royak. Lalu tu tok mati kato, "Al-isnadu minad din." Tahliye kepado Nabi tu salah satu dari hukum agamo. Laulal isnad, kalu buke tak ado tahliye สายรายงานถึงนบี memang ore อ้างได้ตลอด. Ore ni nak kato hadis, ore ni kato hadis, buleh belako. Lalu tu timbul ado สายรายงาน. Bilo tu? Tabi'in doh wak. Ha gano ore suko อ้าง kato Nabi wak belah ni. Tujue gano? Ore Isle ni kalu kato ha Nabi ni ore gaduh. Tengok moh kito ni. 11 pah hari duk piyoh Nabi. Tengok 11 piyoh Nabi, khalifah Nabi, pede Nabi, 11 Patani. Sapa ต่อเวลาเป็นเดือนๆ Hok ceraknyo 11 meh labo. Tu bendo semuo sakut Nabi, fas'alul isnad. Kito tak leh อ้าง ha Nabi. ยกเว้น keno ado สายรายงานชัดเจน. Sebab tu Nabi kato sendiri, sapo dio kato tu hok Nabi, padahal buke, falyatabawwa' maq'adahu minan nar. Sapo dio dakwo tu sunnah Nabi, padahal buke sunnah Nabi, cadange dio lah nerako. มหันตภัย. Walaupun piyoh Nabi, kalu sandar Nabi keno ado sandare. ต้องมีหลักฐาน. Kalu royak kato hok ore tu tak apo, sandar Nabi คือศาสนาทันที. Cayo bendo buke Nabi, walaupun piyoh, tak sakut nge agamo. Tapi kalu kato Nabi, gi cayo, falyatabawwa', buke hok Nabi, nerako. Kalu nok gi royak kato ore Arab ชนเก่า ของ Arab ชนเผ่า Arab ก่อนๆ hok ni okey, tak ado gapo ni. Tapi kalu royak kato ore Arab, piyo nok gi tengok. Tapi lah sandar Nabi, rambut Nabi, rambut Nabi, tak biaso dengar lagi Aisyah buleh rambut Nabi panje ketaro tu. Nah, sapa ke hari ni hok cirak-cirak tu Nabi mati, ado penepeh Nabi, duk di Yahudi, duk keno gada. ชัดเจนที่สุด penepeh Nabi. Duk mano lah ni? Tak ado wi โชว์ piyo, ado piyo โชว์ tu duk โชว์ piyo. Ha, ni bahayo ni. Nah. Lalu tu kalu lah royak hok Nabi nok pado ความชัดเจน. Kalu gitu, kito nerako. Nabi ประกาศ nerako ore kato tak ado kesandare. Nah, tak ado sayo รายงาน tunto. Nah, tengok. Nah, masuk bule Rajab. Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah, sore daripado ulama hadis katonyo, dio kato, "لم يرد في فضل شهر رجب." Tak ado kelebihe bule Rajab. Tak ado hadis, tak ado Quran, tak ado nas, walaupun sedikit pun hok sahih, hok cerak, katonyo ado kelebihe bule Rajab. Dan tak ado hadis katonyo suruh poso เฉพาะ bule Rajab. ولا في, dan jugo tak ado hadis katonyo kito semaye เฉพาะ bule Rajab. Yang ado hanyo hadis palsu denge hadis dhaif. Duo tu yo. Ha, ni. Tu sapo dio royak? Sayo tak ado royak ni. Tolong nakal daripado Ibnu Hajar, sore daripado ulama hadis. Sapo dio nok wak bendo bule Rajab, wi cerak tu bule Rajab, Nabi tak ado เจาะจง ibadat ใดๆ. Pah tak leh lagi poso. Kelimoh buleh suku tu. Nok royak kalu sandar Nabi, tak ado Nabi buat. Nok poso buleh ke dok? Bagi ore สม่ำเสมอ poso sokmo, Sena Khamih, Sena Khamih, sapa bule Rajab pun tak ado saloh nok poso. Hok tak leh nyo tak biaso poso, sapa Rajab mulo gaduh nok poso. ประจำปี กิจวัตรประจำปี hok yo. Hok ning tak leh. Ha, pehe molek tu. Namo ngaji male ni kato, ha, tak ado poso bule Rajab. Buke tak ado, bendo hok Nabi buat tiap-tiap bule, Nabi tak pernah tinggal poso 3 hari sebule. Iaitu poso 13, 14, 15 hari putih. Hari จันทร์เพ็ญ. Hari putih. 13, 14, 15. Bagi tiap-tiap bule. Nabi tak pernah tinggal poso Sena Khamih. Hok ni hok ชัดเจน, tak ado เจาะจง kato bule mano, asal kato hari Sena, asal kato hari Khamih poso. 13, 14, 15 bule Arab poso. Sapa bule Rajab, kito duk sokmo-sokmo doh mulo zame สม่ำเสมอ ในการบวช 13, 14, 15 ทุกเดือนอาหรับ และแล้ว ustaz katonyo ไม่มีความดี และไม่มีหะดีษเจาะจง ในการ poso bule Rajab ได้ไงล่ะ แล้ว Sena Khamih, hok tu bagi ore สม่ำเสมอ เป็นข้อยกเว้น. Nok gi semato-mato niat poso bule Rajab เจาะจง เฉพาะ, male lain tak ado biaso semaye, male Rajab gaduh nok semaye. Yo tak ado semaye so bule Rajab ni. Hok kebanyoke ore dulu suko buat, panggil semaye raghaib. Semaye raghaib, iaitu semaye di awal poso hari Khamis, male Jemaat bagi bule Rajab. Semaye dio rupo pasal lain ni sikit. Panggil semaye raghaib. Semuo bendo ni biaso berlaku. Tapi ulamo kato tak ado hadis ketanda daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam katonyo ado berlaku. Lepah tu gapo Rajab? Rajab ado kelebihanyo, di antaronyo dio merupakan salah satu bule haram. Bule haram ado pak. Nah, bule haram ado pak. Di antaronyo bule Rajab. Bule ning semenjak mano-mano maso jahiliah doh, bule Safar, bule Rajab, สงบสุข. Tak pere. Hare pere. Bule Rajab, bule hare pere. ไม่มีการรุกราน Tak ado gi pere. Tapi buleh jugo pere kalu ore mai sere kito. Tu yo. Dale hal tu jugo ulamo kato bule Rajab tak sepatut kito wak doso besa. Tak sepatut. Sebab เกียรติ ataupun kehormate bule haram. Haram ni maknonyo ปฏิเสธ การทำลายล้าง ปฏิเสธการรุกราน และก็โจมตีกันและกัน Melainke ore sere kito, barulah kito ado sik nok ปกป้อง, taro tu buleh. Tu kelebihe Rajab taro tu. Masuk daripado bule haram. Nah, masuk daripado bule haram. Lepah tu pulo, bilo sapa 47, moh kito pun gege bab Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ado sungguh. Sebab Quran ยืนยัน. Namo satu surah namo Isra. Hadis Nabi ชัดเจน. Cerak buke Isra Mi'raj. Tapi Nabi tak ado royak bilo berlakunyo Isra Mi'raj. Semuo pakat ขัดแย้ง. Semuo pakat ขัดแย้ง. Sayo gi jugo mano nok kecek jugo ni, supo denge maulud Nabi. Nabi tak royak sikit habuk tu yo beranok bilo. Tapi Nabi royak ชัดเจน kato mati bilo. 12 Rabiul Awal คือวันตาย walaupun Nabi tak royak, ore dunio tahu, นั่นคือ ประชา นั่นคือคนโลก ore dunio mati. Hari mati, seluruh dunio tahu, tahu tu Nabi mati, tapi hari beranok, sahabat tak tahu. Sebab วันเกิด hok Nabi ning terkenal tu Nabi beranok, Nabi tak jadi Nabi lagi. Nabi tak jadi Rasul, นบีเป็นแค่สามัญชน Piyo nok kenal. Yo tak supo hari mati, Nabi mati ในฐานะเป็นรอซูล. Lalu tu sahabat Nabi รู้ว่านบี mati เมื่อไหร่ เวลาไหน. Lepas tu Nabi mati วันไหน เดือนใด Nabi tak, ทุกคนรู้ เพราะผู้สำคัญ ore besar mati. Tak supo beranok. Sebab tu ulamo ไม่มีมติเอกฉันท์ kato Nabi mati bilo. Cumo Nabi royak tu, aku ni beranok hari Sena. Sebab tu ku poso. Tak tu yo. Lalu Sena ไหน lah. Sebab tu sayo teboh sayo kecek hak ni. จริงเหรอ เรายกย่องนบีในวันที่ 12 รอบิอุลอาววัล hari Sena รอบิอุลอาววัล จริงเหรอ Sungguh dok. เราฉลองอะไรกันแน่ เรารื่นรมย์อะไรกันแน่ รื่นรมย์เนื่องจากนบีจากไปเหรอ ไม่สมควรแน่ Sebab tu sayo nok royak katonyo hari beranok tak dok เอกฉันท์ kato Nabi beranok bilo. Tapi Nabi mati, semuo sahabat รู้หมด. Ha kerano sebab ore besar mati. Ore besar mati. นั่นคือนบี. Hari มืดมน, ana kato hari 12 Rabiul Awal merupakan hari gelap gelito di dunio ini. Hari kesedihan dengan sebabnya kepemergian Nabi Muhammad. Tetapi tak ado ittifaq katonyo bilo Nabi beranok. Bilo tak ittifaq, ado kato Rabiul Awal, kato Rabiul Awal, ado kato Rajab, ado kato Ramadan. Hari beranok. Cumo hari yang Nabi royak katonyo hari Sena. Bule tak ado nok royak, tak ado royak sikit habuk. Ni nok royak. Bu supo jugo nge Isra Mi'raj. Banding ni royak satu bendo, เอกฉันท์ kato Isra Mi'raj 27, cari hadis ชัดเจน tak ado. วันที่ tak ado. Isra Mi'raj adalah ado. Isra Mi'raj ado, tak cayo murtad sebab satu surah turun. Juz yang ke-15, juz Isra Mi'raj. Al-Isra yang ke-15. Subhanalladzi asra bi abdihi, namo Isra, juz yang ke-15. ชัดเจน ado. Tak cayo doso, tak cayo murtad. เพราะมติเอกฉันท์ semuo tu ado. Tapi bilo berlaku? Ulamo ขัดแย้ง, ulamo kelahi, ulamo pandang royak มติเอกฉันท์ tak leh. Kato setengohnyo berlaku bule Ramadan, kato setengoh berlakunyo bule Rabiul Awal, kato setengoh berlaku sebab Nabi tak royak. Haga tak royak? Buku ning. Buku bendo ning lah. Bilo Nabi royak bendo ning, akan timbul pujo dan berbagai-bagai. นี่คือจิตวิทยา Nabi. Ni panggil rupo merupakan จิตวิทยา Allah. วิทยาปัญญา Allah, hikmat Tuhe tak royak. Kenapo, bilo, mano, buku ning. Lepah tu beso berlaku perkaro lah ning. Seperti mano berlakunyo Hudaibiyah. Nabi beso gi จับมือ สนธิสัญญา, panggil สนธิสัญญา Hudaibiyah. ใต้ต้นไม้ใหญ่ Bawoh pohon kayu besa. Tepak Nabi pege tange เพื่อสู้ปกป้องเลือดเนื้อของอุสมาน Sebab Usman มีข่าวลือ katonyo Usman ถูกฆ่า keno bunuh. Lalu tu ore Isle di hari tu semuo pakak pege tange, ku tak jong kelik, melainke kito akan belo Usman. Pakak wak สนธิสัญญา bawoh pohon kayu besa. Selepah mano Nabi mati, didapati pohon kayu tu semuo ore pakak gi tabarruk, pakak nok pege pohon kayu. Ha, ni dio mulo jadi. Mari zame Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar ambik kapok gi tatah pohon kayu tu dok. Sebab ni perangai ore. Sapa ke hari ni cubo buko Google. Satu pohon kayu di panggil ละแวก Syria, Palestin, ado pohon besa duk ใหญ่ แล้วมีการอ้างว่านี่แหละต้นไม้ที่นบีเคยนอน Tu rumoh kito di hari ni. Ni dio panggil hikmat. Allah Subhanahu Wa Taala tak royak วันเกิด tak royak วันเดือนปี hok Isra Mi'raj. Kalu gitu akan timbul masalah banyok. Ning pun tak cerak pakak Nabi ado doh. Gapo Isra Mi'raj? Bendo Isra Mi'raj comel lah Isra Mi'raj sebab mi panggil ความสำคัญ bendo kelebihe Isra Mi'raj gapo? Buleh tahu เรื่องราว Nabi gi tengok syurga nerako. Buleh tengok bendo berlaku atah dunio, buleh tengok ramale akan berlaku dunio lagi mano, lepah tu buleh tengok bagaimano kehidupe ore sekso di dale nerako, apo perbuate ชัดเจน Nabi royak. So situ. Tapi buku pujo kato nge cak wak Isra Mi'raj pakak mari dok belo, pakak mari dok wak gapo ni, wak kelame ye, pakak doa, pakak baco Yasin, pakak gapo. Hok tu panggil งมงาย. Nah, munasabah bule Rajab. Nah, tak ado dalil sikit habuk katonyo nak berlakunyo 27 Rajab. Nah, tak ado sikit habuk. Nah, banyok perkaro lah bendo-bendo hok kito pasti tengok. Dale bule Rajab pulo, beso berlaku zame dulu, ore dulu jahiliah, bilo sapa bule Rajab, yo sembelih al-atirah. Yo sembelih kambing. Tujue sembelih wak jamu nok gi pujo gerejo. Nok gi pujo พระพุทธรูป, nok gi pujo cowe, nok gi pujo ataupun tokong. Mari bilo Isle mari, Nabi kato, لا عتيرة في الإسلام, tak ado sembelih พระพุทธรูป untuk, tak ado sembelih pujo-puji kepado พระพุทธรูป dale Isle. Tuhe tu, Nabi ต่อต้าน สิ้นเชิง Hak sembelih. Selaginyo mari pulo ولا فراء. Tak ado sembelih anok nemu mulo-mulo kepado, tak ado sembelih anok nemu mulo-mulo untuk wak make. Ni bendo ni maso berlaku di zame jahiliah. Nabi pun mari batalke belah tu. Ala kulli hal, kito denge bule Rajab ni, Rajab tu ado semato, tapi nok gi tetuke kijo ni keno tanyo nunggu. Lepah pado ni, kito keno jadi pesen ore juruh tanyo, Nabi wak gapo tiap bule Rajab? Jange pusing tanyo, tak leh keno wak gini. Tak leh nok wak guning, tak leh nok wak lepung, tak leh nok celong, hok ning tanyo pesen ore mari nok bayi baloh. Tak leh buat nok sekecek. Kito ore juruh keno tanyo Nabi wak gapo kato. Tu ore juruh. Bule Rajab Nabi wak gapo, tu maso nok buat. Sebab kito nok ikut Nabi. Nok wak gano wi kito ni panggil semake nge Nabi. Wak bendo, walaupun kito raso molek, tapi tak secocok denge Nabi, tak keno denge sunnah, sajo yo. Semaye come lah, tapi tak ado, Nabi tak buat semaye belah tu. Nabi tak suruh semaye belah tu, kito gi buat sajo yo, walaupun rupo semaye. Nah, ala kulli hal kito ambeklah kare belah ni, nok wak gano wi kito ni pase Nabi. Nah, berdasar denge ayat Allah Subhanahu Wa Taala surah Imran ayat 31 sapa 32 katonyo, kalaulah kamu ni kasih Tuhe sungguh, ikutlah Nabi. Kalu benar-benar kasih Tuhe sungguh, ikut Nabi. Banyok ulamo mari royak hal-hal mengenai bule Rajab, kebanyoke ore duk buat. Di antaronyo lagi sedekoh bule Rajab. Nah, sedekoh bule Rajab, semaye bule Rajab, umroh bule Rajab. Bule Rajab pakak gaduh gi wak umroh, sapa tok namo Umratur Rajabiyah. Nah, kato namo, tok namo tu umroh bule Rajab. Sebenarnyo umroh tak tetu maso. Ingat bilo gi, tapi hidup Nabi umroh empat kali yo. Nah, denge sebab hidup Nabi dak ado umroh banyok. Nabi biaso wak umroh empat kali yo. Pah tu Nabi tak royak, tak ado suruh kito umroh sapa tujuh kali. Sapo dio ado peluwe gi, sebab kelebihe umroh pulo tak ado tetu maso. Peluwe ado gi. Nabi kato sapo dio suko wak umroh, umroh di antaro umroh tu kafaroh. Kelebihe dio. Sapo dio suko wak umroh, ore ni tak papo. Sayo Nabi jamin belah ni. Cumonyo kito ni wak dalih, wak pege tu umroh tujuh kali supo nge haji, hok tu kalih duk di diri kito sendiri. Nabi dak tepo lah situ. Nah, pah kito pulo kebanyoke moh kito ni suko buat bendo-bendo hok peseng denge kalih. Hidup dale keadae kalih ni pun bahayo. Ha gano buat lah ni ketuo buat. Seperti mano cerito pernah berlaku di zame Nabi Musa alaihissalam. Gapo hal kalih? Nah, ayat Allah Subhanahu Wa Taala cerito Nabi Musa nyo mengenai ijlan jasadan lahu khuwar. Setelah mano Nabi Musa gi cari Allah Subhanahu Wa Taala mengikut perintoh, letoklah rakyat dio ni di bawoh pimpine saudaronyo namonyo Harun. 30 hari je Nabi Musa cari Allah, didapati kelik mari awok dio pakak-pakak semboh berhalo hok peseng, berhalo hok peseng berupo nemu tino. Wak daripado mah, peto nge mah. Ha gano jadi belah tu? Padahal awok Nabi Musa tegoh duk dale pado pase tu buleh kelebihe banyok. Tak dok bare make, manni wassalwa tu hata man makane langit mari. Tak dok teduh, Tuhe hata teduh awe khoh mari dio. Tak dok air nok make, suruh Nabi Musa katok batu, sapa tubik batu pecoh pado 12 puok. Batu tubik pepeli, air tubik pepeli, mengikut pau. Tengok kelebihe Tuhe wi kepado puok-puok Nabi Musa tegoh duk di pado pase. Tapi bilo Nabi Musa pese doh, jange bertuhe pado ore lain. Jange bertuhe lain pado Allah. Tinggal 30 hari kelik mari gi peto nemu tino. Ijlan seekor nemu, peto nemu tino wak nge mah pujo. Ha gano mace tu tu? เพราะเคยชิน. Kesemuonyo kese denge sebab awok Nabi Musa, panggil puok Israel, biaso duk di bawoh tanggunge, di bawoh jagoe, ataupun di bawoh pemerintah Firaun. Pehe ni sayo nok royak ni. Jadi ore kito ni zame Musa nok royak ni, tak supo tu cerito denge puok kito. Jadi tegoh mereko tu duk di bawoh perintah Firaun, ikut Firaun suruh. Sapa periye wak gapo mereko buat denge secaro automatik. Napok tu buat automatik, sapa periye ni, yo keno buat lah ni, piyo cadenge duk pujo-pujo tu. Puok-puok Bani Israel เป็นทาส jadi hambo. Bilo sapa bule ni, yo keno wak go ni, sapa bule ni, yo keno wak ni. Tak keno Firaun suruh sebab คุ้นเคย, sebab biaso. Napok lah tu? Pah nok kelik paham kito semulo lah. Kito ni supo tu jugo. Biaso nge go ni, duk biaso-biaso sokmo. Sapa periye ning keno wak berhalo ning, sapa periye ning keno wak cadenge go ning untuk nok pujo berhalo ning, sapa musim ning untuk nok pujo berhalo ning, sapa lo ning biaso ning, Dok kalih 12 bule, dok kalih belah tu, di bawoh tanggunge, di bawoh pemerintahe Firaun, mereko ini sebagai ทาส, sebagai hambo. Walaupun tu Nabi Musa bawok mereko ini lari dari Firaun, lepah doh dari Firaun. Sapa Firaun mati ni ทะเลแดง, mati dale Lauk Meroh, mati doh. Mai dok ngan Musa buleh keistimewa ของดีพิเศษมากมาย ngan Nabi Musa dok dale pade pase. Nah, buleh tedohe yang istimewo, buleh make yang istimewo, nok gapo buleh belako, didapatinyo bilo Musa tu takdok sebeta, bendo เคยคุ้นเคยชิน เคยคุ้นเคย กลับมาเหมือนเดิม. Ni bahayo การคุ้นเคย. Bahayo denge sebab kito ni beso kalih. Kelik meme kito. Kito ore Isle cak cerak, puak piya สงกรานต์, เผือก สงกรานต์ เผือก คุ้นเคย. Ha, napok dok tu sayo tu? Baru ni วันตรุษจีน, takdok keno-mengeno nge Isle, meroh เผือก puak kito. คุ้นเคย, kalih. วันลอยกระทง, ore Isle jugok ลอยกระทง. Namo Abdullah tu jugok. Baloh keda Cino denge sebab tak tepu bako, ore Isle baloh. Takdok keno-mengeno, คุ้นเคย dok sapa-sapa วันตรุษจีน, ore Cino bagi อั่งเปา wi tepu bako. Ore Isle baloh sebab beso buleh lah ni. Padahal hare lah tu. Ha gano tu, คุ้นเคย. تأثير وآثر الحياة الدنيا, คุ้นเคย ataupun terikat denge kehidupe dunyo, sapa dio tak khaba kato bendo tu hare dan halal. Aneh lah ni cerito ni. Bah sapa bule Rajak, kito pun tahu tak come, tak ikut Nabi, tak ikut Nabi syarak saloh. Tapi sapa paknyo baso-baso nok make lalu. Jadi baso-baso muluk lalu, baso bahak muluk lalu, baso nok gi lalu. คุ้นเคย. Bendo syarak-syarak doh, jelah, tapi bilo sapa pak, jadi beraso nok gi. Jadi beraso nok gi. Nyo tanyo. Ni mari rumoh kito, tak mau habih pilih ผู้แทน pulok. Pilih สจ, pilih สท pulok. Dok pilih ปต. Tahu-tahu doh tu risywah hare-hare. คุ้นเคย, tak ambik tak boh. คุ้นเคย. Ha gano tak mai สท, tak mai gapo, tak wi duit kaloh. Ha gano kalih. Tahu doh hare, tahu kalih. Semuo bendo tu bendo belako mari. Panggil ประวัติศาสตร์ หมุนเวียน hok tu lah. Ha gano tak leh ambik duit, buke. Ha gano tak ambik duit. Ore ambik duit tahu hare, tak hare. Tapi kalih nge kare lah ning. Nok jadi ผู้นำ keno baya. Ha gano เราคุ้นเคยแบบนี้ rumoh kito. Ore pasa mano pun tak ambik, tokse, tokse, tokse pun sapo dio cari. Ha gano คุ้นเคย. Ni bahayo ni, وآثر الحياة الدنيا. Terikat denge kese dunyo. Sapa katonyo tak kiro halal ataupun hare. Asal ko buleh. Denge sebab apo? Kalih-kalih. Ni bahayo buku kalih. Sapa bule Rajak, takdok keno-mengeno, takdok wak, takdok gapo, tapi bilo sapa bule Rajak beraso lalu doh. Nok wak go tu, beraso nok wak go ni, beraso nok go tu. Tak biaso tanyo, Nabi wak ke dok. Nah, Nabi wak ke dok. Tak biaso tanyo, sebab tu sayo mitok tanyo hari, mitok tuka soale. Daripado tanyo tak leh wak ko ustaz, tuka, Nabi wak ke dok ustaz ni. Kalu kecek belah ni yo mudoh kecek, yo selembuk. Beraso buleh ตีความ kato kito ni agamo. Kalu royak tu tak leh wak ko ustaz, yo susoh dio nok jawab ni. Buke tak leh buat, kito nok jawab tak leh, tak leh. Sebab dunyo jadi belah tu doh. Ambik duit, tanyo lagi, ustaz, hare? Ha, ni rumoh kito. Nok soal seumo, tahu-tahu belako, setiap ช่องโทรทัศน์ kecek hal ni. Samo ado ore buke Isle pun royak. Ore buke Isle pun royak tu risywah, ผิด มาตรา 1, royak มาตรา lagi. Kito ชัดเจน มาตรา الشح, risywah. Nabi pun royak, لعن الله، لعن الله. Tuhe laknak, Tuhe laknak. Ore bui, ore ambik, ore tunjuk. สามอย่าง Bui, ambik, ชี้ทาง. Tak ambik pun royak tu, moh tu tak leh lagi. Jolo jugo. Tanyo lagi tak leh ustaz. Dok tanyo seumo ikut gi belah tu. Ha gano? คุ้นเคย. وآثر الحياة الدنيا, kalih denge dunyo, sapa nyo komplain dio hare nge halal. Tu rumoh kito nok jadi. Buke kato kito tak reti Isle, tapi kalih. Sapa ore kafe ni, sayo denga ore buke Isle kecek. มุสลิม ไม่เป็นไรหรอก ถ้าอยากได้เมื่อไหร่ก็ให้เขา จบ Sapa kato wi duit tu cok. Ore Isle. Kalu kito ore Melayu ก็สมควร. Jadi kito Isle. Huduh ado ore Isle. Ore Melayu maso wi duit, maso sedak denga, ไม่เกี่ยวกับฉัน. Ore Melayu. Ni tok Isle. Oh, พวกอิสลามเหรอ พวกอิสลามเหรอ ให้เงินสัก 10 บาท ให้เงินสัก 2,000 จบ. Ore Melayu. Tapi tok guamo Melayu, guamo Isle, huduh banyok. Ni hok gano doh tu? คุ้นเคย وآثر الحياة الدنيا. Setaro Nabi Musa, rung Nabi Musa ni tengok อภินิหาร, bendo-bendo molek tu banyok doh dok jadi komplain lagi. Hok gano buku duduk di bawoh ore kafe. Buku duduk di bawoh Firaun ni samo dok laye Firaun, wak go tu yo buak, wak go ni yo buak, bo sapa ketiko ni keno Isra doh pun dok teraso lagi sapa piye ni wak go ni, sapa piye ni wak go ni, nyo gi sendiri. Nah, ning bahayo. Ning lah yo gi lagi, ning bahayo แวดล้อม, pah ning lah bahayo ทราย. Tok ambek tok leh ทราย. Tok ambek tok leh ทราย ku, tok buh tok leh ทราย ku. Alase ทราย. Insya-Allah lepah ni sayo tanyo lah tu hare rami risywah. Demo nok wi ustaz? Demo nok wi ustaz? Keno tanyo jugo. Demo nok wi, takdok ni tok ustaz demo wi. Beranai. Ore sapa ore so, siapa tu masuk ore make risywah ni, Isle buleh wi, buleh suak. Isle ni samo. Isle ni samo จ่ายริชวะฮ์ได้ คนที่มีฐานะการเป็นผู้นำ เพื่อรักษาสิทธิ์ให้ได้ แต่ใครรับ ให้กับคนไม่ใช่อิสลาม Ore mukmin ห้ามรับเด็ดขาด Yolah tu yo. Kecek ni. Buke Isle ni ตั้งมติเอกฉันท์ katonyo hare belako ambek, ore bui ado ข้ออ้าง. Tapi ore ambek, puok munafik so ambek. Awok hok peseng tok terimo peseng akhirat. Aku ni nok buleh buleh, nok ambek buleh, tapi keno peseng ni. Ore peseng ni kito buleh suak yo. Tujue ore kito ni ore yang ado sepakat te. Ore yang ado power, ore yang ado sepatut. Kito belo ore sepatut. ตรงนี้เอง dio buleh. Tapi syarat ore ambek buke ore Isle. Sapo dio ambek bendo ni รู้ตัว ฉันไม่ใช่มุสลิม หรือมุสลิมมุนาฟิก แน่นอน Pak ayat ซ้ำกัน Malah baco ni. Hei ore Isle, jange boh deh ore Yahudi. Hei ore Isle, jange boh deh ore kafir. Hei ore Isle, jange boh ore fasik. Buke ore Isle, hei ore mukmin. Tu yo lah tu. Ado panje, ado panje, panje tu. Nah, panje Quran. Nah, hok gano tu? คุ้นเคย. Nok wi kato ning kalih moh kito, sapa kito tok tanyo gapo keno tok keno, asal ke buleh. Mari leceh lo ni tanyo pulo, เราชนะ แลกตังค์ได้ไหม Mari tu lah. Ha, mari soal, เราชนะ แลกตังค์ได้ไหม Soale mari gege ni. Semuo bendo tu. Tujue gapo? Tujuenyo คุ้นเคย. Biaso ambek semuo. Nah, pasal panje ni, kecek panje ni, latih, latih. Nah. Rajab, Isra Mi'raj. Gapo lagi? اختراع الصلاة في أول ليلة الجمعة. Semaye mulo-mulo bule Rajab hari Jumaat, semaye male. Namonyo semaye Raghaib. Bendo ni telah berlakunyo di Palestin. Lepah Nabi mati lamo doh. Alasenyo, nok wak ore ni rajin sejik. Lepah tu pulo, ore pemerintah Palestin tok jong gi royak kato hare. Kalu royak kato hare, ore tok doli wak wi ตำแหน่ง ataupun tanah, cabut daripado ผู้นำ. Ni bendo pun, kecek lah ni pun bendo besa ko. Masuk ko ustaz pun masuk jugo ni. Tok leh royak hare, buleh berapo kali. Tak apo dio. Ha gano nok jago khisi. Kadang kala ore kito hok reti jugo, Kace gi buak รู้ทั้งรู้ว่าผิด, buak hak gano, kalu tak buak kisi cabuk. Salatur Raghaib asa-asa buak pi 840. Buke bu pi 40, pi 480. Pado tahun 480. Puconyo berlaku semaye Raghaib denge sebab ore Ju sore di Palestin semaye, pah tu ado ผู้นำ, ผู้นำ pun napok ore ni pakak turuk ore ni semaye, dio pun tak berani nok gi royak kato hare, tak berani nok gi royak kato halal, tak berani nok gi royak kato gapo, dok bimbe kisi cabuk. Ha ni. Pah ning lah alase katonyo berlaku tepak te kito gano ngebok bendo buke-buke, ning alase. Kisi cabuk. Tak berani nok gi royak takuk kisi cabuk. Ni. Nah. Tu lah asal usul berlaku solat Raghaib sapa ke hari ni pun biaso berlaku doh rumoh kito tanyo semaye Raghaib, semaye Raghaib. Nah. Ala kulli hal, bule Rajab, ulamo ตีความ kato bule เพาะปลูก. Bandinge ulamo kato bule Rajab, bule pertane, bule taneme. Bule Sya'be, bule jiruh. Bule Ramadan, bule เก็บเกี่ยว, ambik buoh. Tu bandinge. Yang paling come sekali ado kelebihe banyok, hok Nabi biaso buak, iaitu Sya'ban. Bule Sya'ban ni merupakan ulamo kesemuo ke, kebanyakke ulamo pakak handphone, napo katonyo Nabi biaso poso 3%. 3% semuo poso ni nok katonyo buke wajib. Bule Rajab tak dok rupo lah ni. Nabi tak pernah buak. Tapi bule Sya'ban yang ake date, Nabi poso, wi sahabat tengok, wi mak, wi panggil wi isteri tengok, 3%. 3% poso, nok tando kato poso Sya'ban buke wajib, sunat. Sebab tu poso ado tigo. Pah tigo ni duk di kito nok pilih mano? ตามความ apa, ความสามารถ. Ado jugok Nabi poso sikik bule Sya'ban, poso jugok sikik. Ado jugok Nabi poso banyok bule Sya'ban. Ado jugok Nabi kato, aku tak pernah tengok Nabi poso duo bule derek, iaitu Sya'ban denge Ramadan. Ado 3%. Hak gano 3%, sebab nok royak kato ning lah rubek poso hok Nabi buak wi napok wi kito, lepah tu pulok nok kato hukum adalah hukum sunat. Kalu Nabi poso sokmo duo bule turuk, mano berarti kato poso tu wajib. Nabi poso, pah tu tingga, pah tu poso, setahun tu poso sokmo sapa Ramadan, biaso wak, setahun tu pulok poso setengoh, poso sikik pun biaso wak. Jadi nok kato ni poso ni pulok poso sunat. Kito pun sapa bule Sya'ban, kito pun banyok poso. Mengikut kemampue kito. Nok poso pasa derek pun Nabi buak, nok poso sikik, sehari duo hari mengikut Sena Khamih pun tak dok gapo, nok poso pesen Nabi Daud, poso sehari tingga sehari, poso sehari tingga sehari pun tak dok gapo. Pah tu nok poso sehari, pah tu ni poso Ramadan pun tak dok saloh. Cumonyo makruh poso selepah daripado nisfu Sya'ban. Tu yo. Makruh poso. ยกเว้น ado กรณี. กรณี ore poso sokmo, walaupun lepah nisfu Sya'ban pun derek buleh nok poso. Yang duo denge sebab qada. Ataupun denge sebab nazar. Ataupun denge sebab bendo hok pesen gapo-gapo hok keno camping nok poso. Hok ni ado กรณี. Nah, hok ni ado กรณี. Ala kulli hal, bule Sya'ban, bule yang paling banyok Nabi suko poso. Hak gano suko bule Sya'ban? Satu, Nabi kato, "Yaghfulu anhu katsirun minan nas, syahrun," bule yang kebanyakke manusio ghalib, iaitu di antaro Rajab denge Ramadan. Nah, celoh tu tu kebanyakke manusio tak karek. Nah, hak gano berebuk. Ore Isle pun ka sapa bule Syakbe berebuk nge kijo sebab Ramadan nok beradu. Ha, napok jugo tu. Nyo kace kijo, kace kijo pun sapa mari bule poso, brek nge berasak. Ha, dose. Ore dahulu dio berebuk nok wak gano wi yo buleh atur denge molek semenjak bule Syakbe sapa bule poso, kijo ibadat dio atur denge licin. Insya-Allah pun kito lah tu. Nah, kito buat lah tu. Atur di bule Syakbe, atur. Ha gano poso bule Syakbe, nok wi kaleh. Tokse sapa Ramadan denge keadae kejuk. Pah tu mulo tanyo ustaz, tok make sahur poso buleh ni, kejuk ni. Tok biaso kaleh, tok biaso poso, tok biaso poso, poso-poso dio kato isok poso lah weh. Kito pulo gaduh keda jua lucing jua goni, tibo-tibo ประกาศ culak ประกาศ tok leh nok gedoli, tibo-tibo tahun satu poso kito tok de tok poso. Tok de doh. Ha gano? Tok biaso kito sunat belum poso. Takdok ibadat hok Nabi tok biaso sunat dulu dan jugo tok biaso buat belake. Wi napok ni, ni royak semuo doh. Nabi nok semaye, yo ado qabliyah, ado ba'diyah. Takdok kato mari semaye, letih loh, mari hunga, hunga, bung, bung, masuk semaye, takdok. Tok, makruh, makruh lah tu. Sapo dio hunga semaye, makruh. Nabi tengok sore sahabat mari semaye, gaduh hunga, hunga panggil วิ่งเหยาะ ๆ ataupun วิ่ง panggil เดินเร็ว. Hunga sapa peluh. Nabi kato sakinah, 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 sengup, sengup, sengup tek, sengup tek. Jale nge sederhano, sederhano. Kalu mu de serakaat, mu tamboh hok tok de. Kalu mu de duo rakaat, mu tamboh lagi hok tok de. Jange hunga. Nabi lare hunga, takdok hukum hare, makruh. Ulamo ตีความ sapo hunga mari semaye alase molek, nok wi de nge tok betul hare, tapi hunga kiro tu makruh. Semaye Tuhe beci. Jange hunga. Takdok semaye sapa ore กำเริบ. Ha gano semaye reboh tu? Sebab kito takdok wak bek Nabi. Sapa pak Allah tak, Allahu Akbar. Kalu gi cek ความดัน, cubo tengok apo tu. Tera masuk hospital, pah tu hari kito cek ความดัน, ado cirak ความดัน, tapi gaduh-gaduh gi seluk, seruh-seruh. Naik sapa 80, naik pado 200, ha gano? Memang tok de letok tubuh, ตั้งตัวไม่ถูก ร่างกายยังไม่วอร์มอีก Takdok warm up lagi. Mulo tu, mulo mari, tok de gaduh belako, naik sapa 80, naik 200, kade reboh sapa bomo. Nabi lare. ทุกอย่าง ado warm up. Ado training dulu. Nok hunga warm up ado. Ni bek Nabi. Nabi tok pernoh semaye melainke sunat dulu. Qabliyah. Sapa piye Zohor. Piye Zohor ni terkenal musim panah. Zohor ni panah. Nabi royak sapo dio semaye empat rakaat belum Zohor, daging dio tok dimake oleh nerako. Ha, tengok. Ni kekal warm up. Nabi tahu kato hikmat วิทยาปัญญา tahu doh kato kito mari dale musim panah, nok gi semaye ni gelak mato. Warm up belum masuk ของจริง. Kito mari, bah perangai kito kaleh. Tok bunyi komat, tok tubik. Bah mulo nok seko syok. Bah Allahu Akbar. Mulo kato, ha, baru gamba, suis muto tok cabuk. Ha gano tu? Takdok gaduh belajar. Nabi lare doh. Mari de qabliyah. Semaye sunat qabliyah. Ba'diyah, Nabi tok jong beradu semaye, yo keno ado beradu di bek ผ่อนส่ง. Beradu beseng asur-asur lah. Semaye sunat duo rakaat, pah tu ko tubik. Takdok rubek semaye Nabi, peseng katonyo, maru masuk denge secaro gepoh-gapoh, tubik denge cepat, takdok. Kalu sapo dio belah tu, buke hukum hare, takdok terdoso, tapi makruh. Insya-Allah tu. Nah, lek Tuhe pulok, royak pulok, sapo dio nok wi Tuhe gaduh nge yo, gaduh semaye. Sapo dio lewat semaye, Tuhe lewat nge yo. Nok wi doh โครงการเราชนะ tok mari lagi. Keno gi รอแถว dok pe ธนาคาร. Ha gano buku semaye tu. Tuhe wak balah dunio tu. Tu kecek wi napok tu. Soal kito gano เราชนะ tok masuk lagi, tok nok sekai doh. Lamo buko tok nok sekai doh. Habih โทรศัพท์ dio rung doh. Handphone, highway, habih licin doh. Ha gano tok masuk, เราชนะ tok masuk gano. يؤخرهم الله, denge sebab kamu tinggal, Lewak semaye, lewak sikik. Nok wi, lewak sikik sedih doh. Apo nok kato sano kalu Tuhe ni kena kito, nyo wak tok kena, di tengoh kito tupe dio. Insya-Allah ni. Nah, bilo kena gambare lah ni, ni rupo Nabi buak, kito mari biaso ni, insya-Allah Tuhe tulung kito. Buke tulung kito, selamak kapung kito. Selamak ibu bapok kito, keluargo kito denge sebab kito dulu Allah. Tok belake dio. Nah, tu hakikat. Tu nok kato bule Syakbe merupoke bule warm up. Poso dulu. Tokse wi gaduh, tokse wi geluh gepoh, geluh gesoh, tokse wi kito raso susoh hati denge sebab Ramadan mari. Buke. Wi tene hati. Gembiro poso, tok sedahko sebab kito ni latih dulu. Lah ni 48 bule Rajab. Poso ni 13 เมษา, buang molek nge สงกรานต์. Kito pun belatih belatih poso. Bule Syakbe, insya-Allah kito mula. Sekure-kure sena Khamih. Ambek hok Nabi tokse tinggal, sena Khamih buak. Bagi ore yang kuasonyo, ha, nok buak derek, alhamdulillah. Tok kuaso ustaz musim panah ni, ha, derek seli-seli. Hari ni poso, esok beradu. Luso poso, tu poso hok Nabi kato, sebaik-baik poso, poso Nabi Daud. Dan Nabi pehare poso bagi ore poso derek. Apo namonyo wisal. Poso derek mano? Sapa tok buko-buko. ต่อเนื่อง le. Nabi kato haram. Nabi lare poso wisal. Poso sebab sahabat Nabi tengok Nabi poso hari tu tok buko-buko, jok marai doh. Lalu tu Nabi kato hare poso belah ni. Sahabat tanyo, pah mung poso tok buko-buko tu? Nabi tanyo, ku bio? Aku ni bio? Man ana? Nabi tanyo, aku ni bio? Rasulullah, pah mung kamu bio? Manusio biaso, sebab tu ni สิทธิพิเศษ hok Nabi. Tapi Nabi pehare poso pasal tok buko-buko. Kito poso, hok Nabi kato sebaik-baik poso. Bagi ore nok poso jugo, posolah sebaik-baik poso, poso pasal Nabi Daud. Seli-seli. คละเคล้า วันนี้บวช จันทร์บวช อังคารเปิด แล้วก็พุธบวช พฤหัสพอดีบวชต่อ ศุกร์เปิด Nah, tu rupo Nabi Daud alaihissalam. Insya-Allah terang. Nah, kito pun rasonyo, sejak kito pun ado กิจกรรม dale Syakbe. Buko poso, รณรงค์ nok wi ado poso. Bagi nok wi ado poso warm up. Takut gaduh. Bilo sapa tulah poso ni kito okey, bimbe tok ado bimbe. Walaupun jenero male tu tok paka sahur pun tok raso bimbe gapo sebab kito ni kalih lah poso. Nah, kalih denge poso. Lepah tu Allah Subhanahu Wa Taala katonyo poso sunat lebih baik daripado poso mana-mano poso. Ha kan tu. Banding kiro-kironyo, nah, poso sunat ataupun semaye sunat, comel. Ha kan tu tok comel. Misal mudoh-mudohnyo, bendo tu บังคับ denge bendo tu ไปสมัครใจ. Hok mano kito keno? Anok sore ayoh, katonyo ayoh anok yo banyok ore. Ha, ทุกๆ วันเสาร์ mung keno mari, wajib keno ziaroh ku. Anok pun mari ตามกำหนดการ เพราะบังคับต้องมา. Ing anok sore pulo buke mari เพราะบังคับ, tapi mari jugo hari lain, เพราะเสน่หา. Ingat kepado ayoh mari ni, walaupun ayoh tok suruh, letih sampai aku mari. Hok mari sokmo ning lah, panggil ลูกวิเศษ lah ayoh. Tuhe pun buat mace tu jugo nge kito. Semaye fardu limo waktu, biaso yang kito keno buat, tok buat doso. Hok kito mai semaye sejik limo waktu, biaso yo. มันเป็นข้อบังคับ tok buat tok leh, hok teke doh. Tapi bilo mano hambo mano buat hok pasal sunat แบบเสน่หา ด้วยคำว่ารัก Allah, bak yo buat, hok ning lah sebaik-baik, seafdal-afdal hambo. Ha, hok ning kito nok sining kito. Hok fardu lah บังคับอยู่แล้ว Tok wak tok leh, keno wak supo belako, tapi hok mari biaso ด้วยความรัก ni. Hok ning hok kito nok. Ramadan wajib poso sokmo doh, anu royak kito ore Isle poso belako. Tapi nok tahu tu budok mano hok juruh, nok poso Syakbe. Ha kerano poso เสน่หา เพราะรัก Allah. Takdok บังคับ nok poso. ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่ Allah Subhanahu Wa Taala bui segalo-galo sihat. Buleh make. Tido jenero. Alhamdulillah. Lalu tu syukur kepado Allah. Mace mano Nabi katonyo, hok gano poso Khamih, hok gano poso, ya Rasulullah, gano poso hari Sena, ku samo poso somo hari Sena. Nabi kato hari beranok dio, syukur kepado Allah. Aisyah tanyo, ya Rasulullah, gano mu suko semaye sangak sapa pecoh tumik-tumik. Tak tahu ko gano, mung pun tahu kato Tuhe apun doso, Tuhe wi syurgo doh, tak masuk nerako doh, gano kato semaye sunak sapa pecoh tumik-tumik. Jawab Nabi, afala akuna abdan syakura? Tak come gano kalu ku nok jadi hambo syukur kepado Allah. Ha, tu. Kalu kecek belah ning, budi kito nga Tuhe tak habih-habih. Insya-Allah kito bule Rajak ning. Nah, bule Syakbe ning, bule yang kito selalu warm up poso kito. Bule yang kito ake letok ature wi keno, nok wak gapo, nok wak gapo, nok wak gapo. Atur wi keno. Mudoh-mudohe sapa bule Ramadan merupoke Ramadan yang terbaik untuk kito. Dan rasonyo pun kito tahu katonyo, setiak perkaro kalulah kito ni atur molek, meme ake jadi molek. Yo tak supo wak bendo maso ฉุกเฉิน. Insya-Allah, aze molek, Syakbe ni kito selalu warm up ataupun poso denge secaro besar-besare sekali. Nah, besar-besare mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah panggil sayo hari ni mari กระตุ้น. Tak dok mari ngaja ni, mari กระตุ้น. Mari nok napok ning rupo kito bule Rajak, perangai ore pesen ning. Dok jadi buke tak tahu hare, buke tak tahu agamo, alasenyo คุ้นเคย آثار الحياة الدنيا. Terikak denge hidupe dunio, lalu buaknyo gapo sahajo denge setia tak tengok hare ke halal, asal buleh buak kalih nge kawe tu, inilah rupo จุดด้อย ataupun จุดเสี่ยง kito pasti ambik wak kiro. Kalu gitu, kito ake terimo nasib seperti mano puok-puok Nabi Musa. Tuhe lepah awok dio ni mati. Tuhe lepah puok Nabi Musa sesak daripado pasir. Berapo? 40 sanah, 40 tahun. Ha, tengok Tuhe balo dio ni. Nah, sapa ambik bendo tak ingak Tuhe, คุ้นเคย, Tuhe balo dio sapa sesak, bahayo. Kito pun bimbe denge sebab คุ้นเคย nge bendo hare tu, bimbe Tuhe Allah Subhanahu Wa Taala hata balo kito sapa jadi golain, sapa jadi bendo-bendo hok kito tak amuh, wal iyazubillah dah. Itulah rasonyo, nah, masuk doh waktu Isya untuk kito male ni maso cukup doh. Nah, mudoh-mudohe kito buleh semangak untuk kito kerjasamo dale kerano Allah Subhanahu Wa Taala, buleh ibadat denge secaro baik. Nah, untuk poso kito Ramadan denge secaro rapi, molek dan jugo denge caro baik, denge caro come, insya-Allah dah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Auto mari. Auto dah.